Txhob mus pem tuaj. Cas cov no tu txiab luaj. Lub niag ris thiab nyab cov niag qub ntawm es mus ub nram qhov lov sim ntshe tau lawm yog. Neb khaws tau puas no no? Lawv khaws cov txiv neej los nram qhov lov lawv twb khaws tau. Daim hlab nyiam me thiab daim hlab nyiam loj khaws tau ib sab. Daim hlab nyiam loj tu kiag ib sab ntua no es hais daim me khaws kiag tau daim me thiab ces tu ib qho loj zaub no khi txog hlab nyiam hu thiab no khaws tau lub ris thiab, lub ris nyab lub ris loj hnav lawm thiab. Es xyov lawv khaws los qhov twg a. Koj dai, nws mus dai no koj dai thoob mas koj tab mas tseem ntiaj tug neeg lawm thiab yam tej tseem tsis tau tu. Yawg thiab mas tu ib sab hlab los koj yawg ris mas khaws kiag zoo zoo ntau los. Qhov dej no mas yeej yog txhub mas txhub no, ho tsis txhub mas yeej nrog dej sib nphau nrog puas thaum ntxaim dej lawm mas lawm li. Yog niag Hmoob ntawd tus li yus pom pom Hmoob poob dej, niag Hmoob thiab poob dej dej tshoob nqa nws lub tsis muaj tshoob yaug na, nws yeej ntab mus peb puas mus pom. Tab yog mus npus nram ko yog ntshe yog mus txhub tus tsis na muaj neeg lawv yuav pom kab. Koj mas txawm yuav pom koj mas yuav cia tom qab hnub puav thiab puas nam puas nam tiam. Seb puas tshuav ib co, seb puas cov lawv hais tuaj lam mas coob tuaj tag kis nej sab laj puas muaj neeg tuaj mus. Tsheej, Tsheej, los no qhia tsis na. Muaj neeg tuaj saib li zeeg koo tus tuaj. Tag kis no lawv tias lawv yuav muab nab. Nws kuj tuaj ob peb niag tim pem xav lawv tuaj na, tuaj los. Leej, ib tug nab loj tiag. Tej phooj ywg coob coob ntawm no, tab sis nrhiav nrhiav txog lub sij hawm no nrhiav tsis tau li. Nrhiav puas Ib tsis rau, tu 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 twb tsis rau li. Nab tis thoob yuav zoo cas thiab. Nab plab ceg los? Nab ko tom nws puas mob? Nab ko tom nws puas muaj mob? Lam muaj lub me xub zaub ze no tuaj kaum tej no si na tsis txiv yom. Tias tsis pom no los yuav kaw tas, yuav kaw tas kom yus siab nqis tias yeej tsis nyob ntawm no no. Yog mas muab ntaus kom tas hu thaum muaj ib tug loj nws zoo twb ua li. Nws loj nws txawj ua ntawv mus nug yus thaum loj. Muab coob kawg tab sis nrhiav tau tsis no nrhiav tsis pom ces lawv mus tsev lawm na. Nkauj koj lub phem os yog. Kuv tas lawv khaws tau daim hlab nyias me nyuam lub ris no los. Ob siab muaj tsis tus. Nim no puas nrad puas yooj yim mus yog peb tsis mus tej no mas coob me los. Muaj tag zeb tag kua puab yuav to li to. Los nrad los mas mam mam los. Yog nej ntaus mas ntaus tiag kom tuag kiag mus li na. Nej muab sim ua si yeej raug lov ceg li. Tsis ncaj ceg kiag kuv niag yawm yij no sob. Nab ceg pluaj li. Tag nrho muaj 10 leej ntaus twb tsis raug nab kiag nej mas. Tus nab ko muaj hwj chim os lawm. Kuv twb ntaus tsis tau kuv thiaj cia raws dej los nej tseem ntaus li. Ib tug khib ob tug mus rov riam tau ntawd thiab. Ntaus tiag, ntaus kom tuag na, nej ntaus na. Tsam no nrhiav tsis paub nrhiav cas lawm, cov kwv tij los mus tsev na, lawv los zaws zaws lawm lawm. Tsis coj no los? Mus qhov twg los koj? Ntxuav, nej tsis ntaus kom tuag Ntxuav. Tuaj ib. Ntxuav, koj tsis mus ntaus kom tuag nab ko ces saib koj tus rab ris tiag. Muaj hmoo luaj khab tau cov niag loj luaj thiab, txhoov los. Tsoom phooj ywg na, cov no yog rab ris hav dej na, loj kawg kiag na, cia liab ploog li no pom no. Tag kis kuv tuaj kuv tsis nco qab rho. Koj ob tug rab ris. Qhia lawv kom lawv mus ntawd tid lawv nib nab os. Mus tsev na, tsis nrhiav los. Tuaj no mus no pem, tsis yog qhov dog dig os. Cas muaj Suav twb tuaj nyob nram ko thiab. Mus no puag pem na, mus ntshe tsis pom lawm ces rov qab mus tsev na. Ces lub pam no muaj ntses yog nag hmo pom ntses kav kom los nkaum tsuas tsi tej ntawd lawv txhom ob niag loj cas no. Niag puas nrad puas yog xya? Yog koj mus ntej kuv mus nrad ib pliag kuv mam los. Mus los los xwb. Ntuj, nrhiav no tsis pom li tiag. Tag kev cia siab li lawm na, zaum no tsis paub yuav mus yos qhov twg li lawm na. Kuv cas muaj ib co lawv los nram ko los ces pom khais tau ib daim hlab nyiam thiab khais tau me nyuam ib, khais tau tus poj tus niam ib lub ris xwb no. Yeej tsis paub xyov yuav ua cas li lawm na. Tuaj los, tuaj los. Zaum no xyov paub li. Yam no yog twb tsis paub yog kwv tij los nyob hauv tej nram no nce los sawv los zaum tham lus li no xwb. Tuaj yawg laus. Dej loj li loj kwv hais tog tog li no xwb. No dav dav kawg kiag na, luaj nkaus dej Naj Khoom na. Dab tsi? Dab tsi? Nqa tus nab pem muab su no. Los, nqa tus nab ploj ces pem muab su na. Ib tug nab loj tsawv nyob pem muab ntaus tuag pem. Ha? Kuj luaj nkaus ko txuas thiab. Nab ploj ces xwb. Xya, lub nrad leej twg lub? Puas tas twb yog zeeg kua ne, lawv tuaj puas nram ub los? Xya. Mus khoom peb li pob tias dhau na mas. Mus saib lawv puas nqa tsis mus nqa qhov tuaj dab tsi tsis ob tog tag xyoob no tuaj. Loj tiag, cas yuav tsis loj li, yuav tuag li. Yooj yim no, koj tsis loj koj tuag ntag. Ub, zaum no tsis qaub mas, kov los. Ib pliag.